Zaman sekarang, banyak orang beralih dari obat-obatan kimia ke obat tradisional. Contohnya saja untuk obat batuk. Kita bisa membuatnya sendiri secara tradisional. Bahan yang kita butuhkan cukup mudah, yaitu jeruk nipis 1 buah dan madu secukupnya. Atau bisa juga diganti, kalau tidak ada madu kita gunakan kecap manis. Cara membuatnya, kita ambil 1 buah jeruk nipis, kita potong setengah bagian. Kemudian kita ambil airnya, lalu kita peras ke dalam gelas. Secukupnya saja, menurut kebutuhan kita. Setelah itu, tambahkan madu. Secukupnya juga, menurut selera kita mau manis atau agak asam. Setelah itu kita aduk. Nah, kita ambil bijinya, kita buang. Nah, beginilah hasil untuk membuat obat batuk secara tradisional. Cukup menggunakan jeruk nipis dan madu, ataupun bisa diganti kalau tidak ada madu menggunakan kecap manis. Setelah ini bisa langsung kita minum. Minum 2 atau 3 kali sehari sampai batuk Anda hilang. Terima kasih, selamat mencoba.